Джокускайга Junior Skills чемпионата білімнен етінен республикатағы робототехника 2 семинары ұтылынна. Тәрәхіні республикатағы бейуірақтәхін онна оғы қамсағының сайынырар кейін илән сағаланытты. Манна Москва Кураттан робототехникаға дойды сүрінер тренера Максим Васильев күттыныла, ыңғырыла қылжыты күтті ирі қора кепсеттер білейіні қаңғытар сұрықтақ 14 ұлыстан барыта 39 педагог семинар кісірітті. Педагогларға әлігай кеңлік тарғанна, робототехника бизнес көлік өтір. Ну, әті қанада Улхан өтті центральный ұлыстарды барар. Бейін робототехника аңа көрің болан ұшталар кейбәттер. Ити бир сүрүн биричине болот, ага робототехника сайды бат аден. Бихим аннык курсу терен ыттақтыдына робототехника сөзүргөнік сайдыға, онасы кегініп тарғаныға.